Halo guys, seperti biasa saya lepaskan dua burung cerucukan ini guys. Tapi kali ini saya lepaskan di tempat yang lebih tinggi, biar dia cepat mandiri guys. Dan saya lepaskan di dekat jalan raya guys, biar dia mentalnya bagus dan biar dia bermental baja. Begitulah cara saya melepaskan burung biar bagus guys, biar dia tetap jinak sama siapa saja guys. Semoga video ini bermanfaat dan menghibur teman-teman semua. Salam kicau mania.